Саһарга күрүңнүр отугар сандаран аспыт йоксастарым эреллээхсирбите учуутал эйигин күндүтүк санылын. Сүрәгім кудатын иңербит, санадын кустугун түһербит, олоғу таптыылбар кахыммыт, күн жолун аярбар иңербит. Тихили мин майгым сегелим, ал отум төлөнө кимиене, бар жомнун үердерин кимиене, төйдубар тапталым кимиене. Күндү учууталларбыт, эхигини бүгүнгү идэтийбит бырааьынньыккытынан киллэрбитин эгалбэрбитин. Багарабын ихеха тутаны туруугуяны, онна сүгө үрактаа оголору, итихилээх оголору. Оннаттан бүгүнгү күнгө мен бу сыңарыктан этияктан багарабын бииги бастыкы бу серге беспит учууталын Мария Эдуардовнаны Саха республикатын үөрөбөнүтин утуэлээх ыллаххына болбутунан киллэрбиттен тогуйар туран эгалбэрбитин. Мария Эдуардовна багарабын таны туруугуяны Көсө да өр соңларга биһиги оҕолорбутун үөретен элбэх биьиги тардарыгар багарабын. Онда агарделен эте Саха республикатын үөрэҕалитин туйгуна болбут биһиги бир кем турусталбытын Данилова Ирина Васильевна. Бу күн эхиэхаҕа самай үсүгэйи, самай терени, самай үтүүнү эрэһэлээтин диэн тураммын эрбитигэр багарабын самай сылаахтан сылааһы керектен кереби. Угастыллах сергебес сетете хоғаттас қолытын учууталлара онны бары ләйттірі. Эйгіні бүгінгі андай бұ учууталларын күнінен итете бішкенні алабдыры. Мағарабын олақутугар жолу оргуну алмас урдуккытанах здоровьяны кылаагатыгер үччаты итиге сетигилери онна сөрдүккәс күннери. Оскова директорын Мария Эдуардовна Барохинаны. Акасырын учууталларын утуэлээх учуутал идэтийбитин исфирахпыттан иштенник эгалделибит. Эндүндүк сетиһин иннике олоххор сырдык маяк болан учууталлары оголору үтүөҕэ кэрэгэ угуйуга сырдык маяк болан курутун чаҕалыччы сырды ыҥыра турдун. Эҕарданы гытта мен силепсиэм.
муска, тоны муска, силескен эн тардан, эйген этиді мастын, мастана кэрэгэ, хорсоңын хайдыбын, долоргун сәғәді. Мәйәдер қалуя кэрэгэ, әретін, тал сәрәні тыян, Убастыбыллах учууталларбыт. Эхегини бүгүнгү профессиональный бырааьынньыккытынан идитик истинник эҕэрдэлиибит. Багарабыт эхиэхэ кытаанах доробияны, үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, уонна үчүгэй үөрэнээччилэри. Biьиги